Twaliḍ direct, Siri, direct mi ara tuɣaleḍ, twaliḍ. Ah, mi wwḍeɣ-d axxam, bien, stemteɛ yis. Ihi, tant mieux. Dɣa d win igerrzen. Ah, neḍsa bien akk. Lɛar ḍseɣ akken, yah. Eh, tant mieux. D ayen igerrzen. Imi d taḍsa i teḍsiḍ, d ayen igerrzen. Awa, ḍseɣ-d. Eh, teḍsiḍ ɣef tidet yessruyen, nekkni d taḍsa i neḍsa. Eh, lfeṭṭa, lfeṭṭa yeffeɣ, ṭelɛeḍ, ḍseɣ, ḍseɣ. Teffeɣ-d lfeṭṭa taḍsa. Lfeṭṭa-nni ad taweḍ win yeqqimen akken waḥed acḥal n cchur, ayen ad sulint ad tekkes dduq. Muḥemmed, inna-d Ṛebbi-is. Tanemmirt a gma, tanemmirt i keččini, ad k-ǧǧeɣ i wakken ad nkemmel awal ɣef Muḥemmed. Aya, ṣaḥ. Tanemmirt i keččini, ad k-iḥemmel wayen ilan. Tanemmirt a gma. Ṣaḥ, merci. Tanemmirt. Alors, ad d-uɣaleɣ, lliɣ ad d-qqareɣ Dida Ben, Dida Ben, acḥal ay tettmeslayeḍ di les commentaires, mais ulac ṣṣeḥ. A wi d-yufan, a Dida Ben, a wi d-yufan, ad yi-d-tessiwleḍ. Donc, azul fell-awen, ad tessutreḍ ass-a, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, win ixaqen, win vraiment yeẓra ara acu, ulac acu yexdem, angoissé, yestressé, neɣ acu, bac ad isekker, ad yekkes stress, ad iruḥ ad iwali Agawa. Agawa ad ixdem kan juste, yezmer-asen Ugawa, hata. Ad waliɣ kan di les spams ma yella. Hata ad waliɣ amek ad wen-d-sfehmeɣ. Hata yezmer-asen Ugawa. Hata win ur nezmir ara, win ur nessin ara Agawa, yezmer-asen Ugawa, hata. Allô, azul a gma. A ṭṭbib. Azul a gma, azul keččini. Ur ɣriɣ ara, ur ssawḍeɣ ara ad iliɣ d ṭṭbib. D ṭṭbib, ama d ṭṭbib. Azul a gma, azul keččini. Tɛeddaḍ akkin i ṭṭbib. Tanemmirt a gma, d aqeṣṣer kan i nettqeṣṣir, s teqbaylit kan i nettqeṣṣir, i nettmeslay. D aqeṣṣer, s uqeṣṣer i d, s wawal akk i ferrunt timsal. S tidet. Allô. Ad k-d-nsel, atan wawal ɣur-k. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ ɣef wawal n Dda Ḥmed, mi k-yeqqar lwali. Lwali n Tizi Wezzu. Yedda akked mudir n tterbiya, le DIE. D'accord. Le DIE, mudir n tterbiya. D acu yerna xedmen? Féliciten, ccɣel amek s-qqaren s taɛrabt tura, تكريم تلميذ كونه أحسن تلميذ في إتقان اللغة العربية والإسلام. Ccɣel ma d-tiniḍ taɛrabt akked lislam akken i leḥḥunt. Inséparables. Eh ben, wwin-d un élève, yeqqar waqila première année, première AM CEM. CEM, le moyen. Iwakken ad d-fken belli nekkni nessen taɛrabt. Xedmen-d un événement. D agejdur. Ccɣel tuɣal taɛrabt tura en force. Qu'est-ce que j'ai remarqué? Tuɣal taɛrabt en force. Yerna xaṭer ttwaḥerṣen. Mi ara d-inin taɛrabt, ad d-rnun lislam. Tura ɛemmeɣ-asent lbasa ɣef lmut n Muḥemmed. Akka. Ad nruḥ ar tiktabin i qqaren di lprimaire, ad tent-id-nḥewwes yiwet yiwet kan. Ama troisième année, quatrième année di lprimaire. Ad d-tafeḍ uran-d ɣef lmut n Muḥemmed. Mi s acu d-nnan? Acu d-nnan? Ur d-nnan ara tidet, lekdeb kan i d-skaddben. Nnan-d kan ccɣel mi ara akken ad ilaḥ, ccɣel am nekkni ma d-neḥku tura, yemmut baba, am yiwen ad d-yeḥku ɣef baba-s mi yemmut, neɣ ɣef win ɛzizen fell-as, yemma-s, neɣ d gma-s, neɣ kien yedra, cfiɣ kan imiren, tecfa di ccɣel, c'est un événement anda ara S leḥsan kan, s leḥsan kan i d-ḥekkun ara, voilà. Kan akken, xersum tgirit, tura xersum waki zeɛma tgirit, kini mmektaɣ-d, yerna yessuli-d, hedreɣ-ak-id s imiren, yenna-yi-d, ccɣel, ad tt-id-tcekkreḍ, neɣ amek akken, ad tesyiḍ, ad tt-id-tesbeggneḍ, belli winna kan, d winna d, Nitni, eh ben, hedren-d, hedren-d, même yessawel i Ɛica, ufiɣ-tt-id yiwet n tikkelt deg ubrid. Akka ṭṭfeɣ taktabt, cwa ma qbel ma d yemmet tecfa-t-id tidi, anwa yellan i s-ittekksen tidi imiren? D Ɛica. Ah, yessawel-as, xaṭer nnejmaɛen-d akk, yenna-yas xaṭi. Ini-asent akk i tilawin-inu ad d-asent. Ha? Akka i sen-yenna. Ini-as sawlet-as akk, sawlet akk i i tilawin-ines ad ruḥent. Zawǧat-ines, tilawin-ines. Après, la préférée, Ɛica, ad s-tekkes tidi-nni, tecfa-t-id tidi zeɛma akkenni. Ɣriɣ-tt-id akka, ur cfiɣ ara ma ad uɣaleɣ. Akken izad deg-s lehlak, ma mi izad deg-s lehlak, soi-disant yessuter ad iruḥ ar s axxam n Ɛica. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka, akka. Acu kan Ɛica, acu kan Ɛica, nettat s timmad-is tenna-ak: لم نعلم بدفن رسول الله حتى سمعنا صوت المساحيق. Ur neɛlim ara s uẓekka n Muḥemmed armi i nesla i ṣṣut n lewḥi. Acu xedmeɣ akka, xedmeɣ wa deg xeṣṣa deg. Ayen akka. Oh. Akka ara thedreḍ akka tura nhedder. Ad tt-naf di tektabin, di lprimaire. Di lprimaire, ugur, problème ameqqran. Di lprimaire. Mais mačči s les détails-agi. Mačči s les détails-agi, xaṭer wten-d akka, ɛeddan-d kan akka, mais agrud ilemẓi, tura ad tkecmeḍ sixième année, asmi s première année, ad tiliḍ 6 snin di leɛmer-ik, 7 snin, 8 snin, 9 ans, 10 ans, ad tiliḍ cinquième année. Acu yessen uqrur tura, par exemple, neuvième année, ad t-yaf. Tura ayagi iɛeddan akk, ayagi akk. Donc, ugad ixaqen, ugad ulac acu ara xedmen akka tura. Di tmurt attan 12 u nnefṣ. Slet i ugawa, d yiwen iqeddcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit. Agawa d yiwen iṣfan, d yiwen igerrzen. Mačči d lɛebd akka akk hypocrite. Voilà. Ayen akk yeḍran uqbel ad yemmet, ay tura arrac. Donc, win ur nesɛi ara lkunt-ines, qqaren-as izmer-asen ugawa, atan. Yerna neẓra acu yeḍran mi yemmut, yerna neẓra d acu yellan, d acu izmer-asen ugawa. I d-yernan. Win bɣan ad s-d-isiwel, ad s-d-isiwel, Agawa n At Msensen. Agawa n At Msensen. J'ai pris des notes, tura ilaq ma ad nehder, neṭṭef des notes, wacu ara ruḥen. Akka. Ilaq, ilaq. Nniɣ, mara tura nekkini. Ouais, donc win yebɣan ad d-isiwel i ugawa, ad wen-d-fkeɣ amek ara s-tessiwlem i ugawa. Donc, agawa, ad txedmeḍ agawa. Ihi, ad d-yeffeɣ imir imir. Ad txedmeḍ agawa, agawa n At Msensen. Ha-t-a, win yebɣan ad yessiwel i ugawa, ha-t-a, ad ixdem agawa n At Msensen, ad s-d-yessiwel i ugawa, melmi s-yeɛǧeb, ad s-d-yessiwel neɣ ad s-d-ixdem amessage. Fiḥel ma tessawleḍ, txedmeḍ amessage kan, agawa n At Msensen, ha-t-a, agawa n At Msensen. Ad txedmeḍ amessage dagi, ad s-tiniḍ siwel-iyi-d, neɣ ad s-tiniḍ bɣiɣ ad d-aliɣ ɣer live-inek. Agawa, imir imir, agawa, imir imir ad k-d-isiwel. Ha-t-a. Donc, agawa, imir imir ad k-d-isiwel. Aǧu, acu akka yeḍran akka? Oh là là. Idebbuzen-agi, nekk sɛiɣ iḍudan. Iḍudan, am wid manœuvre. Ha-t-a, donc, agawa n At Msensen. Wagi bac ad s-tessiwleḍ i ugawa. Aṭas ur nessin ara amek ad ssiwlen i ugawa. Siwlet-as-d i ugawa. Voilà, siwlet-as-id. Mi wen-yeɛǧeb, neɣ ǧǧet-as-d amessage, ini-as, voilà, agawa, siwel-iyi-d, bɣiɣ ad hedreɣ. Netta ad k-id-isiwel imir imir. Donc, agawa n At Msensen. Ha-t-a. Agawa n At Msensen. Voilà, ha-t-a. Mbeɛd netta, comme yesɛa une page deg wigi d-ihedder, qqaren-as Izmer-asen ugawa. Alors, mačči dagi, Izmer-asen. Izmer-asen ugawa. Voilà, netta ata dagi. Netta Agawa, il est dans cette page. أن يكون هذا كرامة لأبي بكر وعمر. الله تعالى يجري هذا الكلام على لسان هؤلاء، أو يكون هذا شيطان يفعل ذلك، أو يكون ما يكون، الله أعلم بما كان. هذا. خالد بن الوليد. عليه وسلم, ma ulac uɣilif a gma, ḥku-yi-t-id i tregmeḍ netta, en personne. Ini la personne-nni i d-heddreḍ, ad yuɣal ad k-id-ittwali. Kendall Benson, Kendall Benson, oui, je suis pas un homme, nekkini, hein. Nekkini d lqaḥba, mais je suis pas un homme, bien sûr, je suis pas un homme. Kendall Benson, oui, je suis pas un homme, moi, je suis une pute. Acu tebɣiḍ nniḍen? Yerna ur k-sblukiɣ ara, ruḥ ad tefkeḍ. Aya, han wagi, acu uɛeṭṭay-agi? Qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui, toi, Ɛmiruc? Ruḥ ad tefkeḍ nik yemma-k, siwel-as i Ɛmiruc ad k-d-yini d acu, qu'est-ce qui s'est passé? Nik yemma-k, nekk umi ad d-iniɣ, nik ḥeččun yemma-k, a mmi-s n lqaḥba. Allez, wagi, anwa nniḍen? Aya, aya, ruḥ ad tefkem akk, wagi d-iṭṭalin iṭwiqan. Mačči d irgazen akk kunwi. Sali-yaɣ-d ihi. Sali-yaɣ-d ihi. Ɛmiruc, ruḥ ad tefkeḍ am kečč am Ɛmiruc-ik. Yerwi-yaɣ Mumuḥ. Ṣaḥa, wagi d awal lɛali. Acu nniḍen? Ḥmed, t'es pas un homme. Oui, je suis pas un homme. Nekk, je suis un PD, nekkini. Nekk d aṭeḥḥan, nekk d aɛeṭṭay. D acu tebɣiḍ? Tferḥeḍ? Tu es content? Nekk d aɛeṭṭay, nekk d aṭeḥḥan. Nekk, je suis pas un homme, nekkini. Keččini mačči d argaz. Oui, oui, nekk mačči d argaz. Nekk ḥeččun yemma-k, nekk mačči d argaz. Mais d kečč i d argaz, keččini d argaz, keččini d ṣṣeḥ d argaz. Nekk mačči d argaz, neɛl ḥeččun yemma-k. A mmi-s n lqeḥba. Alors, ya Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, tu nous as promis un live avec Amirouche. Wallah, j'ai promis un live, oui, c'est vrai, mais c'est pas le moment. Ad d-yas, ad d-yas. Ad d-yas, ad d-yas, ad d-yas. Alors, Dda Ḥmed, Dzayer, win, ur fhimeɣ ara. Oui, t'es pas cultivé. Moi, je suis pas cultivé. Déjà, taṛumit-agi d-tketbeḍ akka. Oui, t'es pas cultivé. Neɛl ḥeččun yemma-k ay aṭeḥḥan. Kendall Benson. Oui, t'es pas, mais tu n'es, même la phrase-agi d-tketbeḍ akkagi, ur tṣeḥḥa ara ay aɛeṭṭay. A mmi-s n lqeḥba, a yiwen uṭeḥḥan, tafraẓ-agi, oui, t'es pas cultivé. Ur tessineḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ, oui, muqel akka, muqel taɛeṭṭay-agi, muqel. Kendall Benson-agi. Kečč d aɛeṭṭay, d axabbi, d mmi-s n leḥram. La phrase-agi d-txedmeḍ, ay aɛeṭṭay, ay aqewwad, ay abaṭar. Oui, t'es pas cultivé. Ah oui, la phrase-agi déjà ur tṣeḥḥa ara. Oui, oui, iṣeḥḥa. Mais t'es pas cultivé, t'es pas cultivé, c'est pas comme ça qu'on écrit t'es pas cultivé. C'est pas comme ça. On peut pas dire t'es pas cultivé avec TES apostrophe. Impossible. Ulac di tṛumit. Ay aqeḥbiw, a mmi-s n leḥram, ay abaṭar, ay aɛeṭṭay, Kendall, Kinda Benson. Neɛl ḥeččun yemma-k, ruḥ ad tuɣaleḍ ɣer lakul. Bla Rebbi ma mliɣ-ak-d amek ara tketbeḍ. T'es pas cultivé, c'est la vie. Ala, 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 ḥeččun yemma-kum, a wlad leqḥab, akk ken-cemteɣ, akk nekkini. Voilà, ṣaḥit a gma, ṣaḥit a aytmaten, aɛṭikum ṣṣaḥa. Aɛeṭṭayen-agi, kunni, ilaq ad ten-tqewwḍeḍ. Ḥmed Porno, oui, d Ḥmed Porno nekkini. Ma bɣiɣ ad k-d-mleɣ abbuc-iw, tura ad k-t-id-mleɣ. Ay aqewwad, ulac zzher. Ruḥ nik ḥeččun yemma-k, ma ur tesɛiḍ ara zzher. Ruḥ ad tzewǧeḍ, ay aɛeṭṭay, parce que kečč d aɛeṭṭay. Daymi ur tezwiǧeḍ ara, daymi ur tesɛiḍ ara zzher. Ḥmed Porno. Neɛl ḥeččun yemma-k, a mmi-s n lqeḥba. Allez, kemmel, neɛl ddin n Ṛebbi n baba-k. Alors, ulac zzher-agi, ma tessnem-t, ini-as awen ak-iqqar Ḥmed Aberkan, ruḥ nik yemma-k. Kečč d aɛeṭṭay, kečč d abaṭar. Allez, kemmel. Ruḥ nik yemma-k, Ɣilas Muhri, ruḥ ad tefkeḍ nik ḥeččun yemma-k, muqel kan ɣef ssawen-agi, acu yellan. Tiniḍ-iyi-d ma asklaq-nni, win yebɣan ad yeffeɣ i la page-inu, ruḥ nik yemma-k, bloqué, ruḥ ad tefkeḍ, ur ttmeḥsis ara, neɛl ḥeččun yemma-s, win i yi-kerhen ad d-iruḥ ad yi-d-isel nekkini. Ur tḥemmleḍ ara, ruḥ qewwet. Niyek, nekk ḥeččun yemma-k. Nekk ḥeččun yemma-k, kečč d abaṭar. Ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-tesmeḥseḍ, ur ḥwaǧeɣ ara ad d-truḥeḍ ar ɣur-i. J'ai pas besoin, nekk ḥwaǧeɣ Iqbayliyen iḥurriyen, iṣeḥḥan, iḥemmlen tamurt taqbaylit. Voilà. Allez, tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥanu fell-awen. Nekkini wellah juste pour encourager Agawa. C'est le seul i nesɛa ixeddem vraiment les lives formidables. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥanu fell-awen.